Ɣer d asemmiḍ ay atmaten. Pourtant aql-i bien, mais d asemmiḍ quand même. Ad d-awiɣ cache-cou, xaṭer tizli. Wagi umi qqaren iṭij asemmaḍ, iṭij d iṭij, meɛna d asemmaḍ. Acku ara iqqat dɣa, sneɣ yiwen xali, xali Google. Quand est-ce qu'il va pleuvoir à Tizi Ouzou, Algérie ? Quand est-ce qu'il va pleuvoir en Algérie, à Tizi Ouzou ? Il ne pleut pas à Tizi Ouzou. La température est de 16 degrés avec un ciel partiellement nuageux. Donc, il ne pleut pas à Tizi Ouzou. Y aura-t-il de la pluie dimanche à Tizi Ouzou ? Oui, dimanche, il devrait pleuvoir à Tizi Ouzou avec des températures autour de 12 degrés. Très bien. Donc, il va y avoir de la pluie. Donc, i leɛnaya-nwen, i leɛnaya-nwen, ay inselmen, ur ttẓallat ara, neɣ maca ad yuɣal, ad iruḥ usigna, ad iruḥ ar Kanada. Dayen, atan qqaren Kanada kufren. Ur ttẓallat ara, i leɛnaya-nwen, ay inselmen, ur ttẓallat ara listisqa-nni, xaṭer ma ulac ẓriɣ, ageffur-nni ad iruḥ ar dagi ar Fransa, aql-aɣ neɛya deg ugeffur a sidi. Armi as-d-icreq ciṭuḥ yiṭij. Neɣ ad iruḥ ar Kanada, s-nerna adfel. Bezzaf, bezzaf. Tixer ta i tmesxer-agi-nwen, a weddi. Tixer ta, tixer ta si ugeffur ad d-iwet di Tizi Uzzu. Ha? Ḥwaǧen-t, ḥwaǧen ageffur, ḥwaǧen-t warraw-is. Tixer ta, a sidi. I leɛnaya-nwen, ay inselmen, ur ttẓallat ara. Ur ttẓallat ara ṣṣalat l-istisqa. Atan ad d-iwet ugeffur azekka, dimanche, ad ken-yehdu Rebbi, anfet-as tranquille i ugeffur. Akken ad xedmem akka ar igenni, asigna ad yerwel. Les nuages ad ruḥen akk anda nniḍen. Tixer-aɣ, agad Rebbi. Sɛeddan-tt fell-aneɣ yiwen ubrid, c'est beau. Dayen. Ur ẓriɣ, ur tḥemmlem ara ageffur, ẓriɣ. Ur tḥemmlem ara, kunwi mer i ṣṣeḥra kan ad tilim, ruḥet ɣer ṣṣeḥra. Ruḥet ɣer ṣṣeḥra, qqimet dinna a sidi. Ar Texas, iṭij yettaweḍ 60 degrés a sidi. Attan l'Arabie Saoudite, ruḥet ar dinna. Ruḥet ar ṣṣeḥra, anda ulac aman, ulac ageffur. Wallah. Ad ttuḥqet. Ad tuɣ usna ara tebbun. Ad tebbun. Ala, izenzaɣ-ken ar Putin. Am kečč am Cengriḥa. Ah, leɛca, sliɣ-ak-in imi theddreḍ ɣef Putin, kečč d Cengriḥa. Ad ten-ccerḍ deg-s, ad ten-ccerḍ deg-s. De toute façon, ẓriɣ. A Putin! Aǧed ara ssiwleɣ. Azul a Putin, ça va? Nniɣ-ak, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ma ggran-ak-d kra les missiles, ceggeɛ-iten-id ar Lmuradiya. Ad k-qqareɣ, Tebboune netta d Cengriḥa heddren fell-ak. Ḥaca ayen n diri, sliɣ-asen, sliɣ-asen, sliɣ-asen imi heddren fell-ak. Ad k-id-galleɣ. Waḥeqq Rebbi d ṣṣeḥ. Ad k-qqareɣ, sliɣ-asen, a Putin, sliɣ-asen heddren fell-ak. Ceggeɛ-d sin les missiles, yiwen ar Lmuradiya, ur tessineḍ ara abrid? Ad k-d-mleɣ abrid, ad k-d-mleɣ, aql-ak i l'Ukraine axi. Ad d-truḥeḍ, ad tessaliḍ yiwet l'avion, ad s-txedmeḍ deux missiles, ad tessaliḍ ar igenni, ad d-truḥeḍ direct. Mi d-tufiḍ yiwen ujeɛbub akkenni, ǧǧiɣ-t-id Bouteflika. Ad tafeḍ yiwen ujeɛbub akken annect-ilat, d ajeɛbub akken iruḥ deg yigenni, ur ẓriɣ, c'est-à-dire ur yesɛi ara akk lmeɛna akk. Tura, ur ẓriɣ ara i wacu i t-id-yeǧǧa Bouteflika, aucun intérêt de toute façon. D ajeɛbub akka iruḥ deg yigenni, neɣ akka i yexdem iḥeqqa, akka ad t-id-walim akka i yexdem. Winna, s yiwen umisil ar din, terniḍ wayeḍ ar Lmuradiya. Ṣaḥit a Poutine. Ṣaḥit a gma. بارك الله فيك. Ṣaḥit. Incallah, incallah. Ṣaḥit a Poutine. Aḥeqq Ṛebbi. Ṣaḥit, ṣaḥit. Raccrocher keččini, neɣ? Couper keččini, ah. Ṣaḥit a Poutine. Xaṭer tilifu-agi-inu ur k-id-tkupi ara. Ṣaḥit. Aḥeqq bla Ṛebbi-nwen. Bla Ṛebbi-nwen a Tebboune. Bla Ṛebbi-nwen a Lmuradiya. Ar d terwum d ṛṛay-nwen. Ar terwum d ṛṛay-nwen. Akka, ah? Akka i txeddmem, ah? Ah, oui. Ah! Tgezzrem deg uɛrur-is. Izenzawen-id ayen, amek i s-qqaren akken i winna, zeɛma ad taṭakim, ma truḥ-d Marikan, neɣ iruḥ-d les Juifs, ad taṭakim. Izenzawen-id winna, Samsat-nni, neɣ amek i s-qqaren. Yiwen usamsat-nni, tuɣem-t-id quand même, ah? Ay ar zerriɛa. Tuɣem-t-id, ah? Daymi ulac ayefki, ulac zzit, ulac lqernun, ulac lqermud, ulac ssiman, ulac uzzal, ulac Ɛmer Buzwar, ulac, ula d lɛibad ulac-iten tura. Existin ara akk lɛar, msakit mi existin. Ad twaliḍ les jeunes égaux, ar heddren akked warrac-nneɣ, ar d as-tiniḍ, ulac, ulac akk daxel lmux, ulac, lakul-nwen, tṛebbam-ten-id, ur ẓriɣ akk anda teddun msakit. Aḥlil, aḥlil. Aḥlil. Ad nuɣal i xaṭer yiwen n lekdeb akkenni, amsari, lekdeb amsari. Xaṭer une bonne nouvelle, ur ttɛeṭṭil ara. Ma yella Leqbayel, llan d irgazen bɣan ad d-rren JSK, pour le bien de la JSK. Ḥader anda d-taɣem atiki-nni s taɛrabt ad tekcem ar lestad. Ur ttamnet ara belli la wi t-id-yuɣen. C'est pour le bien de la JSK. Ur ttaɣet ara atiki-nni parce que bac ad tɛemrem lǧiban i yiɛdawen-nwen. Mačči JSK, i yiɛdawen-nwen. D'ailleurs, les joueurs-nni d-yewwi akk, surtout ineggura-nni akk s 200 melyar neɣ s 200 melyun, iḍebber aqerruy-is amek ara ten-ixelleṣ. Mačči d kunwi ara ten-ixellṣen. Ttruḥut ara. Ttruḥut ara, walit tilivizyu, walit deg portable, ur keččmet ara. Ttaɣet ara akk ddin Ṛebbi utiki-nni. Xaṭer muqel tura arraw n leḥram amek i xedmen. Yettekki directeur des toilettes, yettekki, ha? Xaṭer ay atmaten. Yettekki directeur des toilettes i ccɣel-agi. Ad wen-d-mleɣ lekdub-nsen anda ssawḍen. Dɣa ad s-iniɣ i winat-nni d-iceggɛen ccɣel-agi, ad s-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. Ha-t-a. يا كرة القدم، حب النصر في دمي. إن كنت لا تعلمي، هذا هو العلمي. لا، لا. لا، لا. Dɣa anef-iyi-d di leɛnaya-nwen, anef-iyi-d ask wwḍen 200 personnes dagi, nuni nnan-ak nzenz 400 tickets. Ur wwḍen ara même pas 200 medden. Aql-aɣ nɛedda akk i llisiwat, mi ara ilin warrac i la cour, neẓra acḥal i yellan. Ad nwali di la cour, ad k-d-ḥesbeɣ les demi-pensionnaires, ad k-d-ḥesbeɣ les externes, ad k-d-ḥesbeɣ les internes. Ad ten-waliɣ, ad k-d-iniɣ acḥal i yellan. Dayen meḥsub wagi nessen-it. Dagi ur wwḍen ara 150 personnes. Dagi ur wwḍen ara, nnan 400. Wallah ma wwḍen 150. Yerna muqel anwa d-wwin. Anwa d-wwin si tiki-agi n lǧameɛ, ata. Atiki-agi, normalement, d atiki n lǧameɛ. D atiki n lǧameɛ. Imarki dduxul, lmuraqaba. Ma tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ad s-tefkeḍ yiwen utiki n dduxul, ad tkecmeḍ, umbeɛd yiwen utiki muraqaba ad k-ɛassen, parce que d amakar keččini. Ulac win ikecmen ar lǧameɛ ur yettaker ara. Wa mi d-iffeɣ kan, swa d aker di claquettes, swa d aker isebbaḍen, d aker, ma teǧǧiḍ aportable akka zdat-k, ad txedmeḍ kan akka, Allahu Akbar, dɣa yufeg uportable-nni, ma teǧǧiḍ aportefeuille deg userwal-ik, akken ad teknuḍ, dɣa ddmen-ak, donc ad yili utiki n muraqaba. Mi d-teffɣeḍ, ad tefkeḍ i upulis, ad k-inadi, ma ulac acu d-tukreḍ. Atiki n muraqaba. Mačči d atiki n muraqaba, la JSK wagi. Taḥdid. Muqel ay atmaten, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, asmi llan yergazen, asmi llan yergazen, amek yella lestad? Muqel atiki amek iga, muqel atiki, atiki amek iga, atiki JSK. Muqel lɣaci, Leqbayel iḥurriyen. Ha-t-an wergaz. Dagi, mačči 400 personnes, 200 personnes i yellan. Ha? Stade yeččur. Axi yettawi 3000. Ɛeddan 3000. Ala ma yetma, sina ḥedd aḥunu fell-ak wagi ad d-iceggeɛ akka i ɣer-tagi. Ayɣer? Parce que neggra-d yir lɛibad am wigi, ma tettwaliḍ rrexxas am wigi. Il y a 75 pour, 74%, c'est les CSA qui les détient. Umbeɛd les 26%, c'est entre actionnaires. D ṣṣeḥ, les supporters sɛan lḥeqq. Nessers yakk 30 000 dinars. 3 millions, tsemma 3 millions de centimes. والله، والله ما سمعت. 3 millions de centimes. هي نضحكوا كامل، هي. Il y a 60 Incroyable, مثلا anda bɣan ad ɣ-ssiwḍen wigi. Axaṭer d wigi. Donc, as-iniɣ i yiwen qqaren-as Saɛid, ttadreɣ ɣer isem-is, as-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Le boycott est une preuve d'amour à la JSK. C'est une preuve d'amour à la JSK. Le boycott, de ne pas acheter les tickets, de ne pas rentrer au stade, c'est une preuve d'amour, comme quoi tḥemmleḍ la JSK. Ma tuɣeḍ-d atiki, ma tuɣeḍ-d un ticket-nsen, tu les encourages. Tu encourages les Dalton à ne plus mettre la main à la poche. Parce que ar ass-a n wussan, ulac iṣurdiyen. D ayen yeǧǧa Mellal akk, i asen-d-ikeččmen tura, ad xeṣṣren, ad ttxelliṣen iṣurdiyen. D tilivizyu-nni ur xellṣen ara Mellal. Atan zeɛma si régli, la mairie Tizi Uzzu terna-yasen acḥal imelyaren, ur setḥin, ur ttneḥcamen. La mairie, ula ad tecɣel d imeɣban-is, ad tecɣel d warraw-is, ad tecɣel d lɛibad-is, ad sen-texdem ttawil s iṣurdiyen-agi, truḥ tefka-ten i les Dalton, bac ad ten-wten ar lǧib-nsen. Allez, bac akken ad iruḥ diɣ ad yefteḥ igarajen, ad ten-yessekru i Mobilis, mačči yumayna yessekra-ten, ur ẓriɣ isem-is, tura ad ten-yessekru i Mobilis. Voilà, ad nuɣal yiwet lḥaǧa nniḍen, diɣen takit. Ad s-iniɣ yiwen uqcic tanemmirt tameqqraḥant i yellan di l'Ukraine. Ma copine dans la cave. En Ukraine, actuellement, il fait moins 2. Il a de la neige et tout. Elle a 70 ans. Les magasins sont fermés. Les banques aussi. Impossible de faire quoi que ce soit. Pourquoi on peut pas juste stopper cette guerre ? Wagi, c'est pour juste d asmekti kan i l'Ukraine. Ad d-nernu. Ǧǧaḍ fiti, yettfiti. Hata aytmaten. Hata si lbaṭel ar wayeḍ. Ǧǧan nekkni mačči d tirwaḥin. Ma di Lezzayer nxelleḍ-itent, ma dagi nxelleḍ-itent. Pizdiet blad. Aqcic-agi tura aytmaten yenna-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Ur t-id-ttɛawideɣ, ad t-id-ttɛawadeɣ. Awal-agi d-yenna, yenna-yak la seule chose i yexdem Ṛebbi deg-i, ur yi-d-yefki ara d aɛrab, yefka-yi-d d aqbayli. C'est la seule chose akk i yelhan, ixdem-itt Ṛebbi deg-neɣ. Yefka-yaɣ-d d iqbayliyen, mačči d iɛerbuben. Donc, kunwi, ass-agi tebɣam ad truḥem d iɛerbuben. Ṛebbi yefka-k-id d aqbayli, keččini tebɣiḍ ad terreḍ iman-ik d aɛerbub. Aɛerbub amakar axeddaɛ. S tneslemt i yettaker. Tixer-iken. Llit allen-nwen, xeẓret mliḥ, mliḥ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tufat.